Paix et joie en Christ à tous les bien-aimés du monde. Nous nous retrouvons encore dans notre espace audio pour nous instruire, pour écouter la parole de Dieu, la parole de vie. Que Dieu vous bénisse, que l'Esprit Saint touche vos oreilles et ouvre les oreilles de vos cœurs afin que vous soyez attentifs à l'écoute de la parole de vie. Nous parlons aujourd'hui d'un thème très capital : se débarrasser des maris et femmes de nuit. Comment se débarrasser des maris et femmes de nuit ? En effet, dans nos sociétés, il y a un phénomène qu'on appelle incube ou mari de nuit et succube ou femme de nuit. Na insi ya beto, na babwala ya beto, ya kele na kitezo mosi ba ke kubokilaka bakento ya mpimpa to babakala ya mpimpa, basi ya butu to mibali ya butu. Tokolobela yango lelo oyo, sika sikoyo. Bien-aimés dans le Seigneur, ce phénomène est une réalité dans la vie de 7 sur 10 femmes, 3 sur 10 femmes. Ce phénomène est beaucoup récurrent chez les femmes, car ce phénomène, bien sûr, connaît la tendance, sinon les tendances des femmes et leur sérendipité. Bantu mingi kele na kati ya kitezo yayi ya bakento to babakala ya mpimpa, kasi bakento kele mingi yina lutila na kati ya bitezo yina. Samu ti Satana zaba mingi bansatu ya bawu, Satana zaba mpe mutindu ya bawu ya kusosa na kuzwa na mbangu. Et l'on sait que la femme, elle est porteur de vie. Le diable n'aime pas la vie. Il veut la décimer. Raison pour laquelle il s'attaque plus à la femme. Bakento ke mingi na bitezo ya babakala ya mpimpa, samu ti ni bawu bakento ke simbaka bivumu, ke nataka bana na kati ya bivumu pendant 9 mois, et Satana zola muntu ve, yandi zola luzingu ya muntu ve, yandi zola ti muntu kufwa. Mutindu yina, yandi, kisalu ya yandi ni kunwanisa luzingu. Ce phénomène est comparable à celui de Genèse au chapitre 6, versets 1 à 4. Dans ce passage, il est question d'un événement où des fils de Dieu, c'est-à-dire des anges déchus, viennent aimer les filles des hommes. Les anges déchus prirent pour femmes les filles des hommes et engendrèrent des géants mâles qu'on appelle des incubes ou esprits masculins censés abuser une femme pendant le sommeil. Les géants femelles, les incubes, les succubes, pardon, ou les démons femelles qui viennent la nuit s'unir aux hommes. Et enfin, les géants Asmodée, c'est-à-dire les démons qui refusent et détruisent les mariages et les foyers, comme c'en est le cas dans le livre de Tobie. Tobie au chapitre 6, le verset 13 à 18. Mambu yayi ya bakento to babakala ya mpimpa kele kifwani ya yina lutaka na Genèse au chapitre 6, verset 1 à 4, kuna bankadi a mpemba vandi me kwiza kukwelana na bakento ya ntoto yayi, butisaka bawu, tulaka bawu bivumu ya mpimpa, na babutaka babakala ya mpimpa na bakento ya mpimpa, babutaka mpe ba démon mosi, bankadi a mpemba mosi, ba ke bokila Asmodée. Kisalu ya bawu ni kunwanisaka makwela. Kisalu ya bawu ni kufwa makwela ya bantu. Ba Asmodée, zola kisika yina ve kento na bakala ke na kuzolana. Ba ke nwanisa samu na kusosa na kumwangisa luzolo yina. Vous savez parfaitement que vous dormez seul. Imaginez que vous vous réveillez avec une sensation étrange, comme si vous avez passé une nuit passionnée. Nge zaba ti nge ke lalaka nge mosi. Na kati-kati ya mpimpa, nge ke sala ndosi ti nge ke na kubasika na muntu, nge ke na kusala makwela na kento to bakala. E ntangu nge ke vumbuka, nge ke tala ti nzutu ya nge ya bakento me funguka, maza ya babakala me basika na nzutu ya babakala. La culotte mouillée, vous vous réveillez, la culotte mouillée, les lèvres rouges, le calibre de votre sexe ouvert, la fatigue généralisée, les reins douloureux. Nge ke na kulala nge mosi. Nge ke vumbuka, nge me tala ti kinkuti ya nge me mouillé na maza, nzutu ya nge ya bakento me funguka, nge maselemba nge me kuma na ba courbatures, mungongo mpasi, luketo mpasi. Ya ke na kulangisa ti phénomène yayi ya babakala to bakento ya mpimpa, ya kele réalité yina beto lenda ku ignorer ve. Si vous êtes rationnel ou sceptique, vous allez dire que c'est un simple malaise profond ou bien un simple rêve, une illusion. Kana nge kele na mayela mingi, nge lenda kanisa ti ya kele mambu ya luvunu, ya kele rêve ya mpamba, ya kele illusion ya pamba. Parfois oui, mais pas toutefois. Nge lenda tuba mutindu yina, mais kana mambu yango ke na kubandila, bampimpa ya nge nyonso ya ku mouiller, tu fais des rêves humides, nge ke na kuvumbuka, nzutu ya nge me kuma ya kulemba, nge me kubasisa maza ya babakala, to nge kento, nge me lala nge mosi, nge me tala ti nzutu ya nge ya bakento me kuma na maza ya babakala, ya fwana ku interroger nge, ya fwana kunata nge na kutula bakiuvu na zulu ya nge mosi. Bien-aimés dans le Seigneur, beaucoup sont victimes des maris de nuit. Beaucoup sont victimes des femmes de nuit. Dans leur ignorance, ils oublient que le phénomène mari-femme de nuit existe bel et bien. Il bouleverse la vie de ceux qui en sont victimes, brisant des mariages, tuant les victimes innocentes, laissant derrière lui un sentiment de malaise et de suicide. Mu ke na kutuba na nge na ntangu yayi, mpangi ya munu, bambuka moyo ti bakento ya mpimpa na babakala ya mpimpa ke existeke, ya kele mambu ya tieleka. Kana nge kele na kati ya yawu, ya ke nata nge na nsatu ya kuvivre ikele ve, nsatu ya kufwa, ya kufwa nzutu, e mingi mpe me kufwaka samu na mambu ya mutindu yina. Beto zaba ti mambu yayi kele mambu ya tieleka. Permettez-moi de vous conter un petit témoignage. Beno pesa munu muswa ya kuzonzila beno mwa témoignage mosi. Na kulobela bino lisapo onge. En effet, Mankuku m'a déplacé de Mbinda à Pointe-Noire pour dialoguer avec sa fille qui aimait vivre la solitude. Muntu mosi na nkumbu ya Mankunku, yandi vani me futila mono billet de Mbinda à Pointe-Noire, samu na kwiza tala mwana yandi ya kento, na kusolola na yandi, samu na kuzaba samu na inki yandi zola kuvanda yandi mosi, kubumbana na kati ya inzo, kutala nsoni ya babakala. Cette fille travaille, mais elle n'aimait pas se marier. La nuit, on l'entend soliloquer. Elle ne sort pas. Elle n'a pas d'amis. Mwana yango ya kento, mwana ya Mankunku, yandi kele na kisalu. Mais kasi, yandi vandi zola ve na kukwela. Na kati ya chambre, yandi vandi zonza kaka yandi mosi. Yandi vandi zonzaka kaka yandi mosi. Yandi vandaka na bampangi ve, yandi vandi zola mpe kubasika ve na kukwenda na nganda. Na manima ya kisalu, yandi ke vutuka na inzo et elle passe toute sa journée en train de soliloquer. Pendant le dialogue avec elle, j'ai discerné et j'ai déduit que la fille de Mankunku, dès le bas âge, était blessée par l'autorité et la dictature de son père sur sa mère. Ntangu mu kumaka na Pointe-Noire, mu me kuma na inzo ya Mankunku, mu me solola na mwana yango, mu me tala ti mwana yayi, mwana ya Mankunku, ntangu yandi vandaka mwana ya fioti, yandi lwalaka, blessure intérieure, yandi lwalaka samu ti yandi vandi tala tata ya yandi vandi bula mama ntangu nyonso, vandi lwarisa yandi samu na diambu ya kimbanda. Tata yandi vandaka autoritaire na dictateur. Son père tapait souvent sa mère et la blessait toutefois. Il ne voulait pas que Mankunku sort. Yandi vandi zola ve ti Mankunku basika na nganda, tata yina. Il jalousait contre elle. Le comportement autoritaire du papa de cette fille-là a traumatisé la fille. Le démon est rentré par cette brèche-là, par ce traumatisme-là, et a commencé à oppresser la fille. Et chaque nuit, par cette brèche même, par cette porte ouverte, un incube venait visiter cette fille-là. Mputa mwana yina kuzwaka na kutala ti tata vandi bula mama ya yandi Mankunku ntangu nyonso. E yandi vandi me tuba ti mu lenda kwela ve. E mputa yina vandi me fungula mwelo, e na mwelo yina bakala ya mpimpa vandi kota, vandi kwizila mwana ya kento yina na mpimpa, samu na kusala yandi makangu. Cette fille s'est habituée et y trouvait sa satisfaction dans des masturbations et la solitude. Alors, après l'avoir écoutée, j'ai fait un triduum avec cette fille, un triduum de brisure de liens maléfiques. Et j'ai associé ce triduum, ces 3 jours de prière de brisure, avec des fumigations, parce que ce sont et par des fumigations que, par le conseil de l'archange Raphaël, Tobie a pu chasser le démon Asmodée qui infligeait, qui mettait Sarah dans une prison, Une prison nocturne. Ntangu mu kuwaka mwana yango, me tuba na yandi beto sala bilumbu tatu ya musambu. Beto me sala bilumbu tatu ya kuzenga ba liens. Na manima ya yina, mu me tula yandi na kati ya ba fumigation avec des encens, kuyuka ba encens. Et ensuite, je lui ai demandé de faire dire trois messes. Mu tubaka na yandi na kulomba ba messe tatu, samu na triduum yina, messe kele na mfunu mingi na kubasika na babakala ya mpimpa, to bakento ya mpimpa. Samu na inki? Samu ti makwele ya mpimpa ba ke kunwaka mpe malafu na ba ke kudiaka na mpimpa. E lumeza kele mpe na malafu yina ke kumaka menga ya Yezu. E ba dettes nyonso ya ba dot ya mpimpa ni lumeza, donc sacrifice ya Jésus-Christ ke suppléer na yawu. Sacrifice ya Jésus-Christ ke kufuta yawu. Et après lui avoir demandé des messes, je lui ai conseillé de continuer avec les neuvaines, donc de multiplier les neuvaines de Saint Raphaël Archange. Aujourd'hui, tout est revenu à la normale. Bubu yayi, mwana ya Mankunku me kuma libéré na babakala ya mpimpa yina vandi kwamisa yandi. Et voilà, elle est même mariée au Burkina Faso. Elle s'est mariée au Burkina Faso. Wapi kilengi na kutala mambu ya mutindu yayi? Oh, merci Seigneur. Notre Seigneur Jésus-Christ est merveilleux. Yina lenda katula beto na mambu ya mutindu yayi, kaka ni ngolo ya Jésus-Christ. Ba bain yina beto ke kuzwa na kuyobisa beto na maza, ça ne fait que amplifier la situation. Ya ke bebisaka kaka beto, na ya ke renforcer lien. Kaka Yezu lenda sala kimangu ya mutindu yayi na kubasisa beto na babakala to bakento ya mpimpa. Les maris de nuit bloquent les carrières des gens. Ils empêchent les mariages. Ils sèment la discorde dans le foyer. Babakala ya mpimpa ke kangaka bisalu ya babantu, ke kangaka ba chance ya babantu, ya ke kangaka ba mariage, na ya ke nataka ba division, kuswana, ba incompréhension na kati ya ba foyer ya beto. Outre les maris de nuit spirituels et les femmes de nuit spirituelles, il y a ce qu'on appelle les maris et femmes de nuit idéels. Les maris et femmes de nuit idéels. En effet, lorsqu'une personne réprime ses envies sexuelles, quand elle n'a pas d'activité sexuelle fréquente, son inconscient peut créer des personnages oniriques pour assouvir ses désirs pendant le sommeil. Ya ke kaka na bakento na babakala ya mpimpa ya kimpeve ve, ya kele mpe na bakento na babakala ya mpimpa ya mabanza, ce qu'on appelle les maris de nuit idéels ou les maris de nuit psychologiques ou psychiques. Kana mwana yina me zaba babakala to bakento kele na kento to bakala ve, ya ke nata yandi bamabanza yina na bansatu ya kusala yawu, ya ke nata yandi mabanza ya yimbi. E nsatu yina yandi me bumba na kati ya yintu ya yandi, ntangu yandi ke lala, ya ke vanda que yandi ke sala babimbalambala. E bimbalambala yina ya zola kutuba ve ti ya kele kento to bakala ya mpimpa, mais ya kele kaka kento to bakala ya mpimpa ya mabanza. Les rêves deviennent alors une forme d'exutoire pour ses besoins enfouis. Ba rêve ya yandi, bandosi ya yandi, ya mwana ya mutindu yina ke bumbaka bansatu ya kubasika na bakento to babakala, ba rêve ya yandi ke vanda mutindu exutoire ya bansatu ya yandi yina me bumbana na kati ya nzutu ya yandi to na kati ya mabanza ya yandi. Je vais illustrer, mu ke pesa beno kimbangi mosi. Je vous donne un témoignage. Quand j'étais chrétien de l'église de réveil, ntangu mu vandaka na église de réveil, oui, j'étais de l'église de réveil, j'ai passé près de 10 ans dans cette église. Mu vandaka muntu ya église de réveil, et mu me durer kuna, bampangi ya munu. Une information. Quand j'étais chrétien de l'église de réveil, on avait un ancien. Cet ancien se masturbait presque tous les jours quand il se retrouvait dans la douche. Ntangu mu vandaka na église de réveil, mu zabaka mosi vandi landila pasteur, un ancien, et ancien yina, ntangu yandi vandi kota na douche, ntangu yandi vandi tala savon, nsatu ya kusala tshulayi vandi me kwizilaka yandi ntangu nyonso, et yandi vandi salaka yawu mpe tshulayi, yandi kumisaka savon mutindu kento ya yandi. Il ne supportait pas le savon dans ses yeux. Un jour, il en a pris conscience. Cet ancien de l'église en a pris conscience. Il a demandé pardon au public, devant l'église, devant son pasteur. Ntangu ancien yayi me tala ti kusala masturbation to tshulayi ya kele mambu ya imbi, yandi me kwiza lomba lemvo na ntwala ya dibundu, mpe na ntwala ya tata pasteur. Soudain, le pasteur l'a admonesté. Il lui a fait des remarques. Il était énervé et il lui a dit : « Si tu te masturbes encore, je te chasse de mon église. » Ntangu ancien yango me kusala confession na ntwala ya dibundu ya mvimba, pasteur ke kuma na nkele, na pasteur ke blâmer yandi, ke tuba na yandi ti, kilumbu yina diaka nge ke se masturber, nge ke sala tshulayi, mu ke bingisa nge na dibundu ya munu. Ce qui a fait que cette tension est un désir refoulé. Il ne se masturbait plus. L'idée de la masturbation est restée dans sa tête. Elle a pris la forme d'exutoire pour ses besoins enfouis. Dorénavant, cet ancien, pardon, ne pouvait pas passer une semaine sans faire le rêve humide, sans faire la pollution nocturne. Ntangu pasteur me blâmer ancien, ancien me kuma na boma na kusala diaka masturbation. Mais comme yandi vandaka na kento ve, mabanza ya masturbation me bikana na kati ya yintu ya yandi. E ntangu yandi ke lala, yandi lenda lutisa une semaine ve sans que yandi sala ba rêve humide, ba bimbala-mbala. Mais yina zola kutuba ve ti ya kele bakala to kento ya mpimpa spirituel, mais ya kele mari ou femme de nuit idéal. Samu ti ya kele mambu ya psychologie ya yandi, yina ke na kati ya mabanza ya yandi. En revanche, un mari de nuit spirituel ou une femme de nuit spirituelle est un esprit maléfique, un démon, si vous voulez, qui prend la forme humanoïde ou animale et qui vient entretenir des relations intimes avec un homme dans le sommeil ou en état de demi-sommeil. Na yina, kento to bakala ya mpimpa ya kimpeve, ya kele nkadia mpemba, yina ke bakaka kizizi ya muntu to kizizi ya kibulu, image ya muntu to image ya kibulu, e yina ke kwiza na kati ya bandosi to na kati ya ndosi ve ya demi-sommeil na muntu, samu na kusala yandi bimbalambala na kuvukana na yandi. C'est le cas d'une fille, Anastasie Fatou, ya kele cas ya Anastasie Fatou, qui expliquait ce qui suit. Anastasie Fatou disait ceci : Souvent, quand je dors, je vois comme si c'était ma copine qui venait dans mon sommeil. Je sens un véritable moment de plaisir qui vient combler le vide de mon célibat, disait Anastasie Fatou. Mais au réveil, je me retrouve seule, les draps froissés, du sperme sur mes draps, la fatigue extrême, des courbatures et des marques physiques comme des griffures, des douleurs insupportables. Kento mosi, mwana mosi na nkumbu ya Anastasie Fatou, ke na kupesa témoignage yayi ti: Ntangu mu ke lalaka, mu ke talaka mutindu ti copine ya munu na kati ya ndosi ke kwiza kutalana na munu. E na kati ya ndosi, mu ke talaka kilengi mingi. Ya me kuma mutindu ti vide ya munu me kuma comblé, samu ti mu kele célibataire. Kasi na manima ya rêve ya mutindu yina, ntangu mu ke vumbuka, mu ke tala ti ba drap ya munu me kuma froissé, mu ke tala maza ya bakala na zulu ya ba drap ya munu, e nzutu ya munu ke kuma fatigué ntangu mu ke vumbuka, luketo mpasi, ba courbatures, e parfois mu ke talaka ti mutindu muntu me gratter munu banzaka, e douleur ke kota na nzutu ya munu nyonso. Bien-aimés dans le Seigneur, c'est pour dire que les maris de nuit sont des êtres spirituels. Ils sont très jaloux, très agressifs et souvent très possessifs. Ils peuvent faire que le mariage soit annulé à la dernière minute. Babakala to bakento ya mpimpa bakele ba esprits, bampeve ya jaloux, e balenda sala ti nge kwela ve luzingu ya nge nyonso, to mariage ya nge kana muntu me zola nge, yandi me kuma proche na kukwela nge, sans raison valable, yandi kufwa kaka makwela mutindu yina. Les maris, femmes de nuit peuvent entraîner la mort du partenaire ou du prétendant. Tobie au chapitre 6, versets 14 à 15. Tobie au chapitre 6, versets 14 à 15. Ils peuvent détruire certaines affaires ou le travail du partenaire ou du prétendant. Ils peuvent rendre sa vie misérable en lui apportant les maladies physiques et chroniques. Babakala ya mpimpa lenda kufwa babakala yina ke na kusosa na ntangu kento ya bawu, yina bawu babakala ya mpimpa me kuzola na mpimpa. Babakala ya mpimpa, kana nge me kwelaka kento yina kele na babakala ya mpimpa, balenda kanga nge bisalu. Balenda kunata nge bimbevo ya chronique, mutindu ba maladies sexuellement transmissibles yina ke manisaka ve. Babakala ya mpimpa lenda rendre luzingu ya nge misérable. Par la prière, il faut renoncer à toutes ces choses-là, à ce phénomène. Il faut déclarer le divorce avec ces entités-là dans le sang de Jésus. Babakala ya mpimpa peuvent appeler la stérilité, le célibat prolongé, l'homosexualité ou l'envie de tuer son partenaire. Babakala ya mpimpa, kana nge me kwelaka kento ya bawu na ntangu, balenda kunatina nge busita. Balenda kunatina nge célibat prolongé, ti makwela ya nge, nge kukwela ve, nge kuvanda mutindu yina, samu ti ba kele ba jaloux. Yina kele na babakala ya mpimpa lenda vanda na nsatu ya kuvivre kaka homosexualité, lesbianisme, pédérasie, nge bakala, nsatu ya kubasika na mpangi bakala, to nge kento, nsatu ya kubasika kaka na mpangi bakento. Les maris de nuit peuvent créer des incompréhensions entre deux conjoints, des conflits inexplicables entre les familles. Babakala ya mpimpa, kana mosi ya beno, kento to bakala ya nge kele na kento ya mpimpa to bakala ya mpimpa, ba incompréhensions ke vanda mingi na kati ya foyer ya beno, na kati ya longo ya beno. Et les relations spirituelles entre le mari de nuit et la victime ne se limitent pas seulement dans les rêves, elles ont des conséquences désastreuses, des répercussions dans tous les aspects de la vie. Beto bika kukanisa kaka ti kuvanda na bakala to kento ya mpimpa ke kusuka kaka na makwela ya mpimpa. Na bimbalambala wapi ya ke nataka bamambu ya nganzi, mambu ya vwanzi na luzingu ya yina kele na bakala ya mpimpa to kento ya mpimpa. Souvent, ceux qui en sont victimes se retrouvent incapables de mener des relations amoureuses sérieuses. Souvent, yina kele na makwela ya mpimpa, yandi ke kuzwaka mingi ba difficultés ya kukwela na ntangu, ba difficultés na kuzwa kento to bakala yina ke zola yandi na ntangu. Les victimes rencontrent un regret profond de l'autre sexe. Elles deviennent irascibles et solitaires. Bayina ke na kati ya phénomène ya bakento to bakala ya mpimpa, bawu yayi ba ke talaka bawu souvent nganzi na bantu, na babakala to bakento. Même kuvukana na bawu ya ke salaka nganzi, ba ke talaka nganzi. Et souvent ya ke nata bawu na kunionga mpe na kuvivre la solitude, kuvanda kisika ya bawu mosi. Alors, bien-aimés dans le Seigneur, les causes des maris de nuit semblent anodines, même controversées. Samu na kusosa na kuzaba wapi kisika babakala to bakento ya mpimpa ke katukaka, beto fwana tuba mutindu mingi. Beto landa yawu mbote, fungula makutu mpangi ya munu. On attire les maris de nuit par l'usage des vêtements non décents, des coiffures extravagantes. On peut ajouter quelques éléments comme le mauvais œil, la sorcellerie, l'absence de prière, le manque de vie bonne. Samu na kuzaba wapi kisika babakala to bakento ya mpimpa ke katukaka, ya ntete ntete beto zaba ti mutindu ya beto ya kulwata, babilele ya imbi, Ba vêtements sexy lenda sala ti babakala ya mpimpa coller beto. Mutindu ya beto ya kukanga bansuki, bansuki ya inda, to bansuki ya nkaka, ba coiffe ya nkaka, yina ke honorer Nzambi ve, yina mpe lenda nata beto na kuzwa bakala ya mpimpa. Na yina mpe beto lenda bwela bamambu ya makanda ya beto, ba me kwerisa nge na bumwana, to les yeux envieux, muntu kiboba ke na kuzula nge na ntangu, kasi kana yandi sosa nge makangu, nge ke ndima yandi ve, yandi ke kwizila nge mutindu bakala ya mpimpa. L'absence de prière, bayina ke sambilaka mpe ve, to bayina ke sambilaka mingi ve, bayina ke na kati ya kimpeve ve, bawu mpe balenda fungula bamielo na babakala ya mpimpa. Luzingu ya imbi, bayina ke na kudiatila na luzingu ya imbi, bawu mpe lenda fungula bamielo na babakala ya mpimpa. Je me souviens, hier soir, mazono na mpimpa, une fille de Brazzaville m'a appelé. Elle m'a dit : « Monsieur l'abbé, on a prié avec toi pendant un mois et demi. Et j'ai passé un an, sinon même 2 ans, sans plus faire de mari de nuit. Cependant, hier soir, j'ai rêvé d'un mari de nuit. » Ce qui veut dire que ces maris sont revenus me visiter. Kento mosi vandi me bokila munu, yandi ke vandaka na Brazzaville, yandi ke tuba na munu ti: Tata l'abbé, beto me sala mwa ya mvimba na ndambu, beto vandi sambila samu na kubingisa bakala ya mpimpa yayi. Na bakala yango ya mpimpa kwendaka. Mu me lutisa environ bamvula 2, 2 ans, mu vandi sala diaka ba rêve ya mutindu yina ve. Mais mpimpa ya mazono, bakala ya mpimpa me kwiza sala diaka munu makangu. Je lui ai répondu, mu me vutula na yandi ti: Madame la Brazzavilloise, tu as rouvert les portes d'entrée. Ni nge mosi me fungula bamielo na nsalulu ya nge, na mvwandulu, na ndiatulu ya nge ya imbi. Changer luzingu ya nge. Pour dire que kana beto soba ndiatulu ya beto, babakala to bakento ya mpimpa ke kwenda définitivement. Il faudra ajouter aussi la dot qui n'est pas bien réglée ouvre les portes aux maris et femmes de nuit. Bayina mpe abunu bakwela, bakento yina abunu bakwela, lenda fungula mpe bamielo na babakala to bakento ya mpimpa. Les photos et les films pornographiques. Oh. Le carénage ou l'homosexualité, le lesbianisme ou la pédérastie ouvrent aussi les portes aux maris et femmes de nuit. Beto zaba kukwela babana ya bangana, beto manisa ba dot ya bawu. Samu ti yina mpe lenda vanda porte ouverte yina bakala ya mpimpa lenda kwamisa. Ba photo ya beto ya nsoni na ba film ya pornographie beto zola kutala, yina mpe lenda natina beto babakala to bakento ya mpimpa. Kubasika bakala na bakala, kento na kento mpe, yina mpe lenda fungula bamielo na bakento to babakala ya mpimpa. À cela, on peut ajouter encore les cadeaux d'anniversaire de genre sous-vêtements, slip rouge ou noir, les parfums. Tout ça, ça peut ouvrir les portes aux maris, femmes de nuit. Ba cadeau yina beto ke kuzwaka mpe na ba anniversaire, mutindu ba sous-vêtements ya couleur ya rouge to noir, yina mpe lenda fungula bamielo na bakala ya mpimpa to bakento ya mpimpa kwiza kulwata beto. Et ntangu beto vandaka mpe bana ya fioti, nos parents nous disaient que laver les enfants nus ou se laver nu devant tout le monde, kuyobila mpene, to kuyobisa mwana mpene na ntwala ya bantu mpe lenda fungula ba porte na babakala to bakento ya mpimpa na kwiza kulwata beto. Les rapports sexuels non satisfaisants, les partenaires sexuels sur les réseaux sociaux, les habits sexy, beto tubaka yawu déjà, les tatouages, l'occultisme, nyonso yina mpe lenda fungula ba porte na bakento to babakala ya mpimpa na kwiza lwata beto. Ba tatouage yina beto ke salaka na banzutu ya beto, na bansalulu ya nkaka yina beto ke salaka na ba réseaux sociaux ya beto. On peut ajouter également l'occultisme, le fétichisme. Nge ke kwenda na sika ya muntu, samu na muntu yina, mama nkisi yina, zenga nge bansamba, yandi pesa nge bouteille, yandi lwatisa nge singa na luketo. Yina mpe lenda fungula nge bamielo na bakento to babakala ya mpimpa, mutindu ba sacrifice ya bibulu, ya bamenga ya bibulu bisika beto ke kwendaka. Voyez-vous, un parent qui pratique l'occultisme, il est dans la Rose-Croix, mais il appelle des démons dans sa maison. Et ces démons peuvent devenir tôt ou tard des maris ou des femmes de nuit pour ses enfants. Éphésiens au chapitre 4, versets 26 à 28. Nge papa, nge kele magicien na inzo ya nge, mais bankadi ya mpemba yina nge ke bokilaka ya lenda fungula bamielo na mutontu na kwiza lwata bana ya nge, na kwiza kwela bana ya nge, na kusalaka bawu makangu na mpimpa. Une belle fille voulait séduire un Parisien qui est venu dans son quartier. Elle s'est habillée indécemment, dos nu, slim, et cetera, avec apparence de criquet, des cils longs, rouge lèvres bien potiqué, des taches de beauté, démarche comme celle d'un tilapia. Elle a mis des fards aussi. Et en route, c'est un démon qui est tombé amoureux d'elle et l'a mariée de force. Elle l'a mariée de force. Mwana ya kento mosi na quartier ya bawu, Parisien kwizaka na vacances. Et mwana ya kento yango vandi sosa na kuséduire Pharisien yina, yandi me lwata bilele ya nkufi, yandi me kuma on dirait dikonkon, yandi me tula ba cils ya inda, ba rouge lèvres, yandi me potika yawu, ba taches de beauté, yandi me changer démarche, yandi me kuma mutindu kitubu, mutindu tilapia, mutindu kitubu. Et voilà que ntangu yandi vandi kwenda kuluta na ntwala ya inzo ya Parisien yina, démon me zola yandi. Et démon me kwela yandi samu na ndiatulu ya yandi ya imbi. Beto zaba ve, beto kima na kuvanda na ba beauté exagérée. Samu na ba beauté exagérée ya beto, attention, ba démon lenda kwela beto na place ya bantu. Ba démon lenda kubwa casse na beto na place ya bantu. Beto sala keba na mvwandulu ya mutindu yina. Bien-aimés dans le Seigneur, ceux qui souffrent de mari de nuit vivent des rapports sexuels nocturnes avec un homme ou un animal qui abuse d'eux. Ils rêvent des mariages de nuit, des accouchements dans les rêves. Après les menstrues, la femme victimes d'un mari de nuit sont des montées de mamelles, des montées de seins. Bayina ke belaka babakala ya mpimpa, kana nge ke kento na manima ya kumanisa ba règles ya nge, ba menstrues ya nge, nge ke tala ti mabene me vimba nge. Na kati ya mpimpa, nge ke sala makwela na muntu to na kibulu. Nge lenda constater mpe ti nge ke na kubuta na kati ya ba rêve. Yina kele ba signe yina ke langisa ti nge kele ya tieleka na bakala to kento ya mpimpa. Les victimes des maris-femmes de nuit ont un attachement exagéré à leur mère pour les hommes, bien sûr, ou à leur père pour les filles. Bayina ke salaka mingi babakala to bakento ya mpimpa, kana nge ke kento, nge ke na attachement, nge me kangamaka mingi na papa ya nge, to kana nge kele bakala, nge ke kangama mingi na tata ya nge, na mama ya nge, nge ke zola yandi mingi, alors que ba filles na nganda, na kusosa bawu, nge kele yuma, nge kele yuma, nge ke tala nsoni. Les victimes des maris-femmes de nuit rêvent les offres de cadeaux par quelqu'un qu'on ne connaît pas. Elles sentent comme quelqu'un au lit couché près d'elles. Bayina kele na babakala ya mpimpa, ba ke talaka ti na kati ya ba rêve ya bawu, bantu ke na kupesa bawu ba cadeau. Bayina ba zaba ve ke na kwiza na kupesa bawu ba cadeau, to pe ti kana ba kele ya kulala, ba ke constater ti mutindu ba me lalaka na muntu. Ba ke se sentir comme étouffé, serré na mfulu, mutindu ba me lalaka na muntu. Ya kele mpe na ba ya nkaka ke basikaka mauvaise odeur, ba ke basikaka nsunga, yina mpe kele kidimbu, signe, ke langisa ti yandi yayi kele na makwela ya mpimpa. Mutindu mosi na Fatima, mu exorciseke mama mosi yina vandaka na bakala ya mpimpa. Esprit yango vandaka Belzébul. Yandi vandi basika nsunga mingi. Beto salaka 2 mois na musambu ya délivrance. E Nzambi me katula yandi na mpasi ya mutindu yina, na manima ya kusoba luzingu ya yandi. Luzingu ya yimbi mpe ke nataka babakala ya mpimpa, bampangi ya munu ya luzolo. Certaines victimes de mari de nuit font pipi au lit de façon répétée. À ne pas confondre avec les pissenlits naturels. Babakala, bayina mpe kele na bakento to babakala ya mpimpa, ba ke subaka na mfulu. Muntu ya kukula ke na subaka na mfulu. Mais yina faut mettre des bémols, à ne pas confondre na bayina ke subaka naturellement na mfulu. D'autres victimes de mari-femme de nuit ont des pertes vaginales chroniques interminables chez la femme et les faiblesses sexuelles non naturelles chez l'homme. Ba ya nkaka yina ke na babakala to bakento ya mpimpa, ba ke belaka mutindu bakento ba perte blanche yina ke manisaka ve, ata ba ke na kunwa manganga. Na babakala yina kele na bakento ya mpimpa, bawu mpe ke na ba faiblesse sexuelle yina kele ve naturelle, mais ke lembanaka kumanisa na kunwa manganga. Les victimes des maris-femmes de nuit ont des maladies génitales drôles. Une femme dont le sexe est toujours mouillé et bâillant. Bakento ya nkaka yina ke na babakala ya mpimpa, nge ke tala ti nzutu ya yandi ya bakento ke kaka ya kufunguka, ya ke toujours mouillé, ya ke lembanaka na kukangama, na kubonga. Ou encore un homme avec des érections molles et les éjaculations précoces, rebelles à toute médication. Nge ke tala bakala ya nkaka yina ke na kento ya mpimpa, ba érections ya yandi kele ya kufwa, yandi ke lembanaka na kutelama, to ba éjaculations ya yandi kele précoce, yandi kele kaka ni mutindu yina. Enfin, une victime de mari de nuit se retrouve d'habitude dans la maison d'autrui. Dans le rêve, bien sûr, une belle maison, dans le rêve où la victime est bien servie, parfois avec un service traiteur. Ya kele na ba ya nkaka mpe, yina ke na babakala ya mpimpa, ba ke tala ti na kati ya ndozi, yandi me kuma na inzo ya kitoko, inzo ya ngana, ya kele na babantu ke kulambila yandi mpe kusadila yandi. Tout n'est pas perdu, frère en Christ. Tout n'est pas perdu, sœur en Christ. Kana nge kele na kati ya babakala to bakento ya mpimpa, kutala boma ve, tula kaka lukwikulu. Par la foi, les prières, la libération est possible, bien que souvent longue et difficile. Kaka na musambu na lukwikulu, nge ke nunga, nge ke basika na babakala to bakento ya mpimpa. C'est vrai que ya ke lomba nge babilumbu mingi, ya kele difficile, mais ya kele possible na Nzambi. La clé de votre délivrance des maris femmes de nuit réside dans une vie de prière intense, une bonne vie et des rituels de purification et de renoncement. Clé ya délivrance ya beno ya babakala to bakento ya mpimpa, ya kele na kati ya luzingu ya musambu, ya kele na kati ya kusoba ndiatulu, ya kubika mavanga ya imbi, ya kele mpe na kati ya ntangu nyonso na kusala mwa misambu ya ba purification dans le sang de Jésus, na misambu ya ba renoncement. Le frère Sébastien a témoigné ceci : j'ai suivi un traitement à base de prières, de psaumes, de renoncement et de fumigation avec l'abbé Masse pendant 6 mois. Mais ce n'était pas facile. Peu à peu, j'ai senti que l'emprise de cet esprit s'affaiblissait. Actuellement, je ne sens plus la présence de femmes de nuit. Témoignage ya mpangi ya beto mosi Sébastien, yandi me tuba ti mu kotaka na musambu ya 6 mois na tata mupelo, et ya vandaka ve facile, mais kasi na kati ya persévérance ya musambu na kubika mavanga ya imbi, nkadi a mpemba vandi s'affaiblir, et bubu yayi mu ke na kusala diaka ba rêve ya bimbalambala ve. Voilà un bon témoignage ya mpangi ya beto Sébastien. Nous devons nous repentir. Nous devons prendre une décision définitive d'entrer dans une vie nouvelle en Jésus-Christ. Beto fwana soba ndiatulu ya beto. Beto fwana baka décision ya kuzinga mutindu bantu ya mona, luzingu ya mona na Yezu Kristo. Yina ke sala ti beto basika na ba rêve ya beto ya bimbalambala. Les personnes qui subissent les agressions sexuelles des maris, femmes de nuit, et qui y renoncent de toute leur volonté doivent être écoutées. Une écoute spirituelle attentive peuvent permettre de connaître la racine de leur lien. Bayina kele ke salaka ba rêve ya mutindu yina ya babakala ya mpimpa, ba fwana sosa kisadi ya Nzambi yina ke kuwa bawu bien, samu na kuzaba kana diambu ya bawu me kukatuka na passé ya bawu, ntete ti babuta bawu, kana bakwerisaka bawu, to ntangu bavandaka bana fioti, est-ce qu'il y a eu des promesses prénatales pour obtenir des protections, par exemple? Nyonso yina mpe lenda vanda cause. Et dans ce cas, il faut briser ces pactes, il faut briser ces alliances faites avec des parents ou la famille pour réaliser la délivrance. La prière de renoncement et la conversion sont un véritable chemin pour parvenir à une délivrance durable et totale. La conversion, na musambu ya kumanga, ya kuzenga ba lien, yina lenda vanda solution ya mbote na kuzwa délivrance durable et totale na phénomène yayi ya bakento na babakala ya mpimpa. Na ntangu yayi, mu ke bokila nge na kusambila kintwadi na munu. Mu ma se sambila na nge, vanda swi, tula lukwikulu na kiminu. Nzambi ke na kusala, ke sala na ntangu yayi, samu na kubasisa nge na bakento to babakala ya mpimpa. Maintenant, je vais prier avec toi. Si tu es assis, tu peux te mettre debout. Si tu es à côté de ton mari, de ta femme, vous pouvez vous tenir les mains. Je vais prier pour vous. Gardez silence. La Bible déclare : Tobie se leva du lit et dit à Sarah : Lève-toi, ma sœur, prions et supplions notre Seigneur de nous manifester sa miséricorde et son salut. Sarah se leva avec Tobie, son mari. Ils se mirent à prier pour que Dieu leur accorde le salut. Moi aussi, je prie pour celui qui m'écoute maintenant. Nous prions pour la protection de leur foyer, pour la protection de leur vie. Béni sois-tu, Seigneur Dieu de nos pères. Béni soit ton nom dans toutes les générations à venir. Que te bénissent les cieux et toute la création, Dieu Tout-Puissant. C'est toi qui as fait Adam. C'est toi qui as fait pour lui une aide et un soutien, sa femme Ève, et de tous deux est née la race des hommes. C'est toi qui as dit : Il n'est pas bon que l'homme soit seul. Faisons-lui une aide semblable à lui. À présent, Seigneur Dieu de l'univers, à présent, Jésus-Christ, notre Sauveur, ce n'est pas un désir illégitime qui fait épouser ces deux amants, Seigneur, mais c'est le souci de la vérité. Ordonne par ta miséricorde qu'ils soient libérés des maris et femmes de nuit, de toute alliance nocturne, de toute alliance de mariage nocturne. Seigneur, libère, libère, libère-les. Maintenant, au nom puissant de Jésus-Christ, je m'adresse à l'esprit d'Asmodée, à l'esprit de Jézabel et de Dalila, esprit de mari et femme de nuit, esprit de masturbation, esprit d'affection rose, esprit de magie rouge et rose, esprit de lesbianisme et d'homosexualité, esprit de pédophilie et de pornographie. Au nom puissant de Jésus de Nazareth, cet enfant de Dieu, dis ton nom, cet enfant de Dieu renonce à vous au nom puissant de Jésus-Christ. Cet enfant de Dieu renonce à vous au nom puissant de Jésus-Christ. Il renonce à toute personne qui le lie encore. Esprit d'Asmodée, tu n'as rien à faire dans la vie de cet enfant de Dieu pour qui je prie. Jésus-Christ te chasse. Jésus-Christ te chasse. Jésus-Christ te chasse. Il te chasse de son sommeil. Il te chasse de ses rêves. Il te chasse de son foyer. Il te chasse de sa vie. Moi aussi, au nom puissant de Jésus-Christ, je te chasse de sa vie. Je te chasse également de ma vie. Je te chasse de la vie de tous ceux qui m'écoutent maintenant. Fuis et confesse la victoire de Jésus-Christ sur nous. Va à la croix du Christ afin qu'il dispose de toi comme il entend. Sainte Trinité, Sainte Trinité, Sainte Trinité, viens couper tout lien négatif entre nous et toute personne de notre famille, entre notre foyer, entre nos foyers et Asmodée, au nom puissant de Jésus-Christ. Marie, Reine immaculée de l'univers, viens couper tout lien négatif, tout lien réel et fantasmique dans lequel Asmodée serait présent dans ce foyer, dans cette vie, au nom puissant de Jésus-Christ. Que l'Esprit Saint, l'Esprit de bénédiction, tombe sur nous et sur les foyers de ceux qui prient avec moi maintenant. Que le sang de Jésus-Christ protège et garde leur foyer dans la liberté, au nom puissant de Jésus-Christ. Jésus miséricordieux, Jésus vainqueur, j'ai confiance en toi et je proclame la totale délivrance, la totale délivrance pour ceux pour qui je prie, au nom puissant de Jésus-Christ. Merci Seigneur, Dieu de l'univers. Amen, alléluia. Amen, alléluia. Je suis votre frère, abbé Jean Mas, celui qui vous a instruit, celui qui a prié avec vous. Mu kele mpangi ya beno, l'abbé Jean Mas, curé ya Mbinda. Mu ke na kulomba na beno na kusala mwa dikabu na inzo ya Nzambi ya beto ya Mbinda, samu na construction ya grotte. Je vous invite à participer à l'œuvre de Dieu en faisant votre don pour la construction de la grotte mariale à ma paroisse de Mbinda, Saint-Mathieu de Mbinda. Vous pouvez faire ce don sur 06 607 32 49, 06 607 32 49. Que Dieu vous bénisse, qu'il vous bénisse encore et qu'il vous bénisse enfin. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Alléluia.